Tuni kho hin chomcha khat ana houlim hitin. Ginchat lou laitah uva live kahin bol ahin, tua hi jingkah lam nidan 11 ahin. Tua kaumna mun ahi. YouTube a kahung lut louna hi sot tan. Live kahin bol kha louna jong hi sot hitan. Kholchil a chena hi wifi kisuh tah kimu louna jong atamin. Hijeh hin dei bangin imacha kibol thei pon. Ivang u phatna kidam ahile, ina bol ngai bang uva news jong hin bol pat diu ham ti kagel thim ahin. Ahinla, makho ding kisei thei pon. Damsel a, ina kilhun teng le bol pat ding ti chu kagel tho ahin. Phat sot tah news kahin bol thei lou hi mi tamtah alunghimo jong umin, aphat lam jong umin. Ahinla, i umna mun in ajil lou teng le akibol thei pon. Tua jong hi in kahung lhun lou lai ahin. Ahivanga in vang kahung lhun vah ding tan. Idam uva ahile next week sunga khu in bol pat thei mai thei u ahin. Chuchu chomcha khat ga kihoulim diu deina jal toh hiche thu ho chu ga kisei le tia live kahin bol ahin. News kibol louna sot phat ahin. Tia news kabol pat kit ding jong hi, ti ham, nopcha um behseh tahin. Ahinla, nabol jing sau khat hijeh a chu gabol kit ding ham chu kati tho ahin. Paomin Touthang, Paomin Taomin, hin bol loi loi o. Henge, bol ding vang chu kagot ahin, in bol diu ahi. Elsa Sansingson. Abana hin, Sisei Haokip. Kangah lel vale. Henge, idam uva ahile in bol vah diu tai. Brother na thu di kino. Lulun Kipgen. Sir, you're hungry. Dam sese. Mangboi Singson. Joylen Sitlhou. Sir, ngah lel ni jing e. Dam sese lang, news hin bol jing o, henge. Idam uva ahile hin bol vah diu tai. Sulukmang Haokip. Hoiya nache ham? Or hospital? Tua hi hotel a kaum ahin, akichol ahin. Tujan le in lang jona kahung lendoh ding ahi. Mimin Haokip. I'm looking forward to seeing you. Sir, news hin sim pan kit tan. Henge. Ganjimi Google. Bol kit o. Iti tam. Ka Bluetooth changse in power off hung kibol jing in. Chomcha khat in khoi ti. Kija thei nam le? Hoilai jong kalhun tam. Aban ban in sim kit mai nge. Min Yanjo, Nemneikim Haokip, Sesei Haokip, damsot o. Kamboi, sun pha sa pha na dam dam hinai mo, hinge ka dam pen hinai. Andy ho neo sa pha ni ko pha, men mu lou na, asot tan, lunghel um e. Sum tampi nan pu ding ka tahsan e. Sum tampi pu ding ti le pha ding ahi. Sum jong hi kipu mala, kineisa jong kijep chai bou. Peter Haokip, welcome sir, Lungphu tula. Koi dang su a, nong dam dam hinam? Khum sen nom hinam, hinge nom nai. Thangchun, chule Lingdon Kipgen, aban hin, Roscoe. Hepa Lun News, iti le en pat di tam. Ka sei bang a chang. Next week sunga khu, hin pat thei mai thei tai. Next week ka sei hi le. Tu hapta jo. Tu hapta sung jo ahi. Pat thei mai thei hi. Tuni Sunday, cham, ani kho ka hai le, tuni Monday jo dan ahi. Tu hapta sung, this week sunga hi pat thei mai thei tai. Thangkiang Kipgen sir, Lungphu in langa nung, langa nung, ni ri se ni se ni. Daniel Kuki Baite, Sopi Lun, nang ka hin ngaisang pen e. Hung pang dang loi em. Pathen in na dinpi jing tahen, God bless you in all your activities. Kipa e, enge, kipa me. Rose Gold, I'm sorry. Chong Haokip, kipa um e, Ling. Aban hin, Seihulin, Chongthat. Sei Haokip. Hi comment phat ahi. Lang hi, lang hi, va se su jing. Room sung hi thim. Va di ko thi tan. Hichan chu hin lang. Tamtah sei di jong ka nei pon. Jong lhun le. Masanga ina bol bang uva chu. News i bol hichan hin bol kit ding ti hi. Ka sei nom pipen ahi. Ahinla. Iti chet le vang ka hin bol pat ham ti chu. Ka sei thei pon. Tu hapta sung vang chu. Hi pe mai thei ahi. Thongkhao Haopu, sir, hoilang gam a na um tam? I gamsung boina meipi ajing in non. Aban hin, Gideon Lhanghal, hin bol loi loi lamkai pu, ka nga le hi. Bol loi loi ding got diu ahi. Tua hin, mi 60 online a um. Kipa me. Sumpha, Emilal Sitlhou. Ini chan chu hi sau teng. Tuni hin sei ding jong ka he pon. Topic tamtah chu ka nei. Ahinla. Dang phat dang le ina sei ding hin tin kipat ding le. Tuni a ding hichan hi sau teng. Live hung lut ho jouse, nabonchauvin sun pha, dam uva ahile. Khatvei. Thanom tah in, in lang le, hung lhun lang teng le, hung kihou ding tau te. Khat ahung kit in ka sim ngal e. Jerin Chongloi. In bol loi loi ti dan. Chong Haokip, aban hin thing, nikho pha sopi, mulong na sot te. Chan chu sa tau te ole, kipa me, damsel le.